maithire kaya nungairi haitai Thoibia mabu kanano mamangai khangnakiba marupni o Thoibi se marai bakthire as inama ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ magi nupado atopa nupi ama thiraga yawong induna leikhre si haibabu kaidauke ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ kaisu tawdi yumgi thonganda dokan macha amada poche khare yoli ngamnaba hotnaba haibaduni chatlage ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ maithire kayada chetkraba isa ꯑꯁ ꯋꯥꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯗꯧ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯪꯕꯅꯤꯗ numit nini humni shure ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯔꯣ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ nattade hange kaisu tawde da hai Engi nupine ai ama leina nangna ai gi nupada tawrise karino nang ai busi tabana tra kuirabane ai na chingnarakpa adubo ai sum yinga lakpane noi yam henjale ne nang na samdo loina poidat laga khongpak sina nya chalaga thana mura nang ha Masibu Kana man ye? nangbu Aibo. natrane mandi malida Kana man ba? mapunjigi thummu yadraba khaba Mani hairadi. suktani won thokene Mani. Ai khabani. nang lere mu khangni dana Ai kaphorage da. Au de chiju. Yararoi da. nai ma nang lere mu ba Ai, hakke ka phau le na. ai ai kho ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯜꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯔ ꯐꯖꯗꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯆꯠꯁꯤ Damuhen nang ai budi lana khanganu ko ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯨ